Hepa tuni lai Keisongjang chungchang thu chu na. Nahet kham kham sei temo. Tuni date 23, Thursday nikho in. Ani vei chan nan Manipur government, BJP makaina noija, Noney SP lamkaina le DFO lamkaina noija, Songjang khosung avel ni lhenna, suhsetna ahung nei kit nauvin. Hiche va hin government natoh dinga gimnei tahtah abol doh uvin. Khang thusima sei dinga jong lomtah khat ahin, akhatna abol u chu acha valai akisel uvin, akipu uvin. Akhatna hin. Anina hi ahi a le. Anina hi a le. Huin hi jan hi in. Leimatak KKL makaina noija lhang mipi akikhom in. Khosung mi kaikhomna dinga lhangbu neo khat asun u chu apei nang deh uvin, apei chavai deh uvin. Chugu oi louvin. Houbung thilkeu khum, ijakai tin gari a aheng uvin. Ahaimo chang u hi Benz ijakai hi akipu kit nauvin. Hiche hi thil gimnei lah a dinga anina ahin. Athumna chu ahi a le, muntina hin Keisongjang in Pathen Bible thu hi amun amun a hin mi hetthei dingin notice board tabang in katao uvin. Hiche ho jong hi abang ajep lha uvin, abang akaldoh uvin, akhomang uvin. Hiche jong hi tuni thilsoh a dinga gimnei loi khat ahi in. Alang khat a isopiteu, agam neite chu la, agam neite hitan. Alhangpi a ahung lamkai atamjo hi, isopiteu Naga Christian ngen ahiuvin. Hiche Christian chalona dinga kilom nam tipa jong hi gelkhop set khat ahi in. Chule vocha akul a kihen lai, JCB a akul puma khat thava, vocha thi deh lou, genthei tah vocha jong um. Ole, ole, ole. Kipa me a. Umdan hi, vocha jong hoidoh louva, tahkhum jing dan ahi na no. Nang vocha ham? Oh.